Tsawra myit, mauhpa tsawra myit hpe, lang na anhte shinggyim masha ni a myit bawnu machye machyang hte n dang chye na lu ai. Karai Kasang a magam bungli lamang ni hpe mung, anhte a myit bawnu machye machyang hte n dang chye na lu ai aten rai nga hku re. Ya dai ni na mabyin mung, anhte bawnu machye machyang hte dang di dang dep ai ram myit shachyaw timung, Karai Kasang yaw shada lam hpa re gaw anhte n dang chye ai. Dai hte maren, ya anhte rau sha hpawng de nawku daw jau lu nga ai ni langai hkrai asak hkrung lam hta mung dai hku re ai, kalang lang anhte myit bawnu hte dang chye daw nga ai, kalang lang n dang chye myit ai Karai Kasang a lajang ai magam bungli hta asak hkrung ai lam law law nga ai. Lai wa sai ten hta gaw, nawku jawng sa na jawm shagwi ai rai nga i, nawku sa ga, nawku sa ga, ya dai ni gaw mauhpa byin ai nau hkum sa law nga i, dai ni mung nawku hkum sa nga katut ai ni nga nta na yu law nga i, dai majaw mungkan gaw n hting n htang rai nga, nye asak hkrung lam kaw mung dai hku rai nga, gara hku re Karai Kasang nye asak hkrung lam hta ngai hpe jai lang ai, ngai hpe akyu jashawn ai lam ni law law hpe myit yu yang, kalang lang n dang chye na lu ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang masha tai taw sai anhte gaw, dang di dang dep ai lam Karai Kasang chye shangun ai hte shi a lam hta jawm myit let asak hkrung na aten rai nga ai. Dai ni na ga baw gaw ngai Hkristan ngu na ga baw shaw da hku re, Hkristan ngu ai anhte na mung na chye ai, chye mung chye ai, rai timung, grau na lachyum chye ra na re ngu myit ai hku re. Japan hku mung tsun mayu rai nga hkrak gaw, rai tim, Japan ga mung n chye i, konnichiwa nga gaw chye ai, konnichiwa marai, gomennasai, i, konnichiwa, gomennasai, n chye n mai gaw, arigatou gozaimasu, i, ya hte bai chye ai gaw, htura rai nga. Nihongo wakarimasen. Dai hte dang sha gaw, ma rai nga. Dai majaw, lachyum hte hpa baw ngu mayu ai dai hte gaw chye ai. Dai majaw, kalang lang gaw lachyum chye, hpa ngu mayu gaw n chye i, kalang lang dai hku byin ai. Anhte Hkristan ngu mung dai hku rai nga, lachyum hte hpa ngu mayu dai chye ra ai ngu myit ai. Htai hku nga jang mung ndai hku rai nga, hkwam mai hte mai hkwam wa nga n bung ai. Hkwam mai gaw lachyum rai nga, mai hkwam wa tsun mayu ai gaw, English hku lahkawng nga law, meaning ngu gaw lachyum i, definition ngu gaw hpa baw ngu mayu ai, dai wa grai ahkyak ai. Dai majaw Hkristan tai shaloi, ya Hkristan ngu mung, Karai Kasang a masha ni rai nga, dai gaw meaning rai nga lachyum. Rai tim, hpa baw ngu mayu ai, dai wa chye ra ai ngu myit ai majaw, ndai Hkristan ngu ga baw lata ai hku re. N-gun jaw na nga yang mung, grai wa n-gun chye jaw ai lam mung ngai kaw n nga ai, mungga htawn u nga yang chyawm gaw, Chyum laika kaw na hti la la lu htawn htawn re ai majaw, mungga htawn ai hpe gaw matut manoi galaw lu ai, n-gun jaw ai gaw jaw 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 re, n-gun jaw shama kau i, tinang hte n-gun kya taw dai hku n byin ai. Ya ndai aten gaw anhte grai shada da akyu hpyi karum hkat ra aten mung re, kyu mung hpyi karum hkat nga. Anhte KBC Japan ni gaw Kru-ya jahpawt shagu kyu hpyi hkat ai, aten dep rawt na hpyi ai ni nga na, ngai gaw kalang lang, lawt mi jau dum, nanhte dum teng bai yup dai hku n hting n htang loi byin ai. Ya ngai n-gun jaw mayu gaw, kyu hpyi ai lam hpe gaw dai ten sha n sim n sa, kyu hpyi karum hkat nga ga. Dum ai aten bungli sa let, wan leng jawn let, akyu hpyi, akyu hpyi ngu Karai Kasang hte matut ai rai nga. Karai Kasang nang hkum tsup akyu hpyi ai hte sha n ngut ai, anhte asak hkrung lam ten tup, dum ai ni hpe akyu hpyi, n dum jang mung nawku hpung masha hpawn dai hku kyu hpyi, rai na karum hkat ai baw aten rai sai, dai gaw tinang nan mung n-gun lu ai. Madu Yesu Hkristu a mying hta hpyi ai rai nga, rai jang Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, anhte pyi n dang myit dai n-gun atsam jaw ai, myit masin n-gun atsam jaw ai, hkumhkrang hkam kaja chyeju atsam jaw ai, asak hkrung lam hta ra nga ai wenyi nshat n-gun mung n dum n shami, Madu Yesu anhte hpe jaw mat nna aten shagu, Madu Yesu hte rau rai jang gaw, asak hkrung lam hta ya na hta pyi grau na, n-gun rawng ai hku i, masha gaw hkumhkrang n-gun, myit masin n-gun, yawng hpring tsup ra ngu hte maren, dai n-gun rawng na re. Ndai bat gaw, kaga mi marai ngai n hti sai, ya hte na zawn, kahti galai mung n hti sai, ndai ka da hpe mahtang ya, rau kalang mi jawm hti ga n ga saw mayu hku re, dai ni lata da chyum daw lahkawng nga. 1 Samuela hte Mahte laika kaw na lata da ai, ntsa na shawng hti ga. 1 Samuela laika daw kaba 1 kaji 17, 18. Shaloi Eli gaw, a pyaw sha wa nu, ya nang hpyi ai hte maren, Israela Karai Kasang nang hpe jaw nit ga law, ngu ngu nna tsun dat wu ai. Hana mung, na a mayam jan, na a man e myi man pa wa ni ga law, ngu nna tsun ngut jang, myi man lai ai hte wa nna shat sha wu ai. Ya, shanhte jahpawt jau jau rawt nna, Yehowa hpe nawku ngut jang, Rama shara, ndai loi mi jan kau ai i, ndai myit su shut kau rai nga. Ngai tsun ai gaw, 17 hte 18, ndai 19 gaw, grai kyet ai majaw rai nga, 19 gaw hpang ai hte myit yu ga, 18. Gai, npu na bai Mahte laika daw kaba 19, kaji 21, 22. Shaloi Yesu gaw, nang dinghpring mayu nga n yang gaw, wa su, na a arai ni hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rin dai. Ngai kaw mung sa hkan nang rit, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai shabrang wa gaw dai ga na jang, myit yawn la let, byawn hprang rai mat wa ai. Kaning rai nme law, shi arai law law lu su ai wa rai nga ai. Moi wa tsun tsun re manghkring gaw, ramma ni, ramma hpawng, ramma hpawng, nga shana tup hpawng, nau hkum hpawng u, nau hkum hpawng mang, ngai dum ai, mahkawn shaman, mahkawn shaman, nga shana tup tup shaman, nau hkum shaman mu, lu ai hte hkawn yang ram ai nga. Anhte Chiang Mai kaw mung, lahpung ni hpe kyu hpyi ga ngu woi galaw dan yang, kyu hpyi, kyu hpyi, ngai myit tsun ai, dai lam ram hkum hpyi mu. Ya n dum shami nawku hpung jahku, nau hkum hpawng mu, nau hkum majaw mu, mungkan ting dai hku byin taw nga aten rai nga. Rai jang ya, anhte gaw n dang chye na ai baw aten grau na byin wa ai. Hpawng ai gaw n hkrak wa sani, hpang ai gaw n lu hpawng sana i, mungkan tsi pwa ye gaw chya mat wa sana i, grau asin pye na i, mungkan ting ting jawm n jaw ai mungdan shada da, grau na n hkrak wa na i, grau hkrak wa na i, ngu aten rai nga. Ya dai ni ngai lata ta ga baw hpe bai yu shaloi, Hkristan ngu ai ngai nnan du yang tsun sai. Hkristan ngu gaw masha ni jaw ai mying she re, anhte anhte mying jaw ai n re. Masha ni anhte hpe Hkristan ngu tsun ai gaw, kasa laika gaw anhte chye chyalu re, kasa 11, daw kaji 26 kaw yu jang, Yesu Hkristu hpang hkan ai ni yawng hpe, htaw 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 htaw, Yesu na hpung ni, Yesu kaw hkan ai ni, nga kaw na Hkristan ngu byin wa re. Rai jang, ndai Hkristan ngu ai hpe shawng daw de myit yu yang, Hkristan ngu gaw Karai Kasang a masha re ngu lachyum pru ai. Rai jang, Karai Kasang a masha ni shawng daw de gara hku byin ai nga jang, ga shaka dingsa de anhte loi yu ra. Rai jang she, Karai Kasang a masha ni ngu tsun jang, Karai Kasang a masha n re ni mung sumpu mi naw nga na zawn byin ai. Dai majaw ngai myit ai gaw, nga manga yawng gaw Karai Kasang a masha re. Rai timung, Karai Kasang kadai hpe jai lang ai ngu de du wa, ga shaka dingsa kaw yu shaloi, ya hte lai wa sai bat kaw ngai tsun ai, Ruhta a lam tsun ai. Ruhta a lam tsun ai shaloi, Ruhta gaw kamoi a shingnim npu kaw kangka let nga ai num re majaw, jahtum e Ruhta shangai ai kaw na prat mat wa gaw, jahtum e Yesu a kawa tai na Yawsep du hkra rai mat wa ai ngu ndai hpe yu yang, mungkan masha yawng gaw Karai Kasang a masha hkrai re. Rai timung, Karai Kasang shi a magam bungli hta kadai hpe jai lang ai ngu nga ai. Rai shaloi, Karai Kasang shi jai lang mayu ai masha gaw, Ruhta hpe yu yang, hkyep lahti re ai masha, ga sadi, kangka ai masha, ndai kaw ngu yang ngang ai masha, madat mara ai masha, htaw le waw nawng n myit ai sha, shara mi grin ai masha hpe Karai Kasang jai lang ai ngu mu ai. Dai majaw, ndai Ruhta a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, anhte Ruhta zawn zawn lu byin ai daw nga ai, Ruhta ram n kangka ai daw nga ai hpe anhte dum ai. Dai majaw, kalang lang anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang jai lang na zawn re ai aten mung anhte kaw nga ai. Kalang lang gaw Ruhta hpe shadawn yang, Ruhta ram n kangka jang, Karai Kasang anhte hpe n jai lang na zawn re mung law law nga ai. Yesu Hkristu prat bai yu ai shaloi, ya hte lung mat wa na, Karai Kasang shalun la na shawng e, Yesu tsun ai ga langai mi, ngai hpe hkum hkra shi. Yesu dai gaw lahkawng tsun ai, nanhte a Karai Kasang hte nye Karai Kasang, nanhte a Wa hte nye Wa kaw ngai grai n lung wa ai nga tsun ai. Ndai hpe yu jang, hpa baw byin ai i nga yang, mungkan masha yawng gaw Yesu hte maren sha rai timung, ndai gaw Karai Kasang hte seng jang n bung ai hpe shi tsun ai. Hpa majaw tsun nga jang, nanhte a Karai da, nye Karai da, lahkawng tsun ai. Nanhte a Kawa hte nye Kawa nga, garan na bai tsun jang, masha yawng hte Yesu gaw langai sha rai timung, kaga gari hpe dum ra ai ngu hpe bai mu ai. Karai Kasang a masha yawng rai timung, dai gaw Karai Kasang jai lang ai masha hte Karai Kasang n jai lang ai masha lahkawng dai kaw mu lu ai. Rai jang, anhte loi ai hku myit yu, anhte dum nta kaw myit yu ga, anhte lu da ai rai dum nta hpring re ai. Ndai kadai na yawng nang na, rai timung, nang jai lang ai arai gara, nang n jai lang ai arai gara, shingran mu dat sai. Nang n jai lang tim kalang lang arai dai hpe nang nta kaw ya tawn da. Kalang lang nang n jai lang ai arai hpe makai na shinggan de sui. Ndai hpe loi ai hku yu jang, mungkan ting nga yawng nga pra yawng hte masha yawng gaw Karai Kasang masha re. Rai timung, Karai Kasang jai lang ai masha nga, Karai Kasang n jai lang tim dai hku ya tawn da masha nga, kalang lang Karai Kasang malala shuk na makai na tsun di kau ai mung nga na sha re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw lahkawng hpan da, sumsing lamu mungdan hte ngarai hpan da majaw, ngarai gaw ang ai ni hpe bang na, sumsing mungdan ni ang ai hte bang na. Rai jang, Karai Kasang a masha ni ngu sha tsun jang, nkau mi gaw Karai Kasang masha n re, yawng re, rai timung, shi jai lang n jai lang hpe anhte dai kaw mu ai. Rai jang she, Hkristan dai ni na ga baw, Hkristan ngu kadai re bai rai sa, lachyum gaw Yesu Hkristu kaw hkan ai ni rai nga Hkristan. Rai jang, Hkristan n re ni gaw Karai Kasang masha n rai sai i, dai de du wa. Ndai garai n myit yu yang, Hkristan ngu ai ni gaw kaning re re, Karai Kasang a masha ni gaw kaning re arawn alai, dai anhte loi mi myit yu ra. Rai jang, mi Ruhta hpe tsun sai, Karai Kasang jai lang masha ni gaw dai hku re. Rai jang moi, mi yan anhte hti sai, Hana prat hta gara hku byin ai i nga jang, Karai Kasang shi jai lang na matu Israela amyu masha hpe lata la ai. Yawng gaw shi masha rai tim, Israela amyu masha hpe lata la gaw shi jai lang na matu, shi ga madat na, shi tsun ai hku nga na, rai jang e masha ni gaw shi hpe, Israela masha hpe yu jang, aw, ndai ni gaw ndai hku re hka nga na, kaga amyu ni mung Israela ni zawn zawn, asak hkrung na jahtum e, Karai Kasang hpe chye na magam bungli rai nga ai. Rai jang she, Israela amyu masha ni mung grai wa ga madat ai n re. Shanhte hkawhkam gaw Karai Kasang rai timung, hkawhkam hpyi ai, anhte yawng chye ai. Shawlu hkawhkam, masha hkawhkam hpyi ai, Karai Kasang hkawhkam rai tim shanhte, rai timung, hkawhkam aga mung atsawm madat ai n re. Prat mi hta ya hte ngai tsun sam sai, tara agyi ni up hkang ai prat mung nga lai wa sai. Tara agyi ni mung masha re majaw aten du jang gaw ngut mat sai. Tawng marang mi Karai Kasang kaw na ga n pru mat ai, Israela amyu masha ni gaw. Rai timung, moi san da ai hkinjawng ni nga ai. Hkinjawng ni nga ai kaw law law nga ai hta, ya mi anhte hti ai gaw hkinjawng Eli rai nga ai. Eli ngu ai hkinjawng gaw, kalang lang Karai Kasang kaw na nsen mung n na mat sai, hpa nga mung n na mat sai, rai tim, shi galaw ra bungli hku nna, nawku htingnu kaw la dung taw, Karai Kasang masha ni sa wa jang, hkungga nat nawng ya, dai hku galaw taw nga, Karai Kasang kaw na nsen n na, dai ni anhte kaw mung kalang lang dai byin ai, hpung up gaw galaw taw nga, Karai Kasang kaw na nsen na ai, n na yawng malap kau sai. Karai Kasang a masha tai taw nga, Karai Kasang a nsen n na mat sai. Ya mungkan ting, Karai Kasang a masha ni kyu hpyi ai. Ngai shadaw nsen garai n na sam ai, na ni nga kun, n na ni nga kun, anhte mung hpyi nga. Dai ni na COVID-19, hpyi nga, mahtai hpyi nga, Karai Kasang nsen a nga na kun, n na kun chye. Kalang lang Karai Kasang n re wa, Karai Kasang masu na nsen jaw mung nga, dai n grai sadi ra. Dai majaw dai ni gaw Karai Kasang a nsen re n re mung grai dinglik yu ra aten. Rai jang e, Eli dai hku nga taw aten hta, anhte maumwi yawng chye ai ntsa lam tsun na, Samuela laika, Karai Kasang masha ni kaning re ai i ngu jang, Karai Kasang a masha rai tim, Karai Kasang a nsen n na mat ai ten hta, masha mying grai yak ai, Elkana ngu ai la langai mi nga ai. Elkana ngu ai wa gaw num lahkawng lu ai. Num langai mi gaw Hana, langai mi gaw Penina, num lahkawng i, Hana gaw yawng chye ai. Rai tim, Hana na madu wa gaw nau n chye, Elkana, Hana maudung. Num lahkawng lu, langai wa na mying mung nau n chye, Penina. Rai jang, gara wa num kaba re n chye rai nga, rai tim, sara mi wa hti yu ning nga lawm ai yaw. Hana gaw ma n lu majaw, lashi num wa grai roi nga. Dai majaw, lashi num wa grai roi nga, lashi num bai chye ra sai. Yu, lachyum n chye jang grai yak ai. Lashi num ngu ai gaw, Chyum laika anhte Jinghpaw gaw, shingnan num nga lawm ai. Shingnan num ngu ai gaw, ngai num langai lu jang, shingnan num hkan nang ai gaw, nye madu jan gaw ndai wa rai nga. Rai timung, shi gaw shingnan num hkan nang ai gaw. Dai gaw ahkye ane hkrak na kun, ahkye ane n hkrak na kun, dai nta madu wa, shi madu jan hpe shingkawt kau dan na htura, shingnan num hte kap rai mat wa gaw. Dai shaloi ndai wa gaw shingnan num ngu n tsun sai, dau hpe lashi num bai nga, ngai mung hkrak n chye ai. Rai timung, Chyum laika hti jang, shingnan gaw hpa rai lashi gaw, dai majaw shingnan hpyen hte hkrit ra nga i? Shingnan gaw rau nga gaw, anhte kata kaw shingnan hpyen nga jang yak sai. Dai majaw shingnan gaw rau nga, dai shingnan num hte nta madu ngu ai wa rau kanawn rau yup jang gaw, shi hpe shingnan n ngu sai, lashi num ngu mat ai. Dai majaw lashi num wa Hana hpe grai roi ai ga. Rai jang, ngai shadu yang, Hana num kaba rai, shawng num. Rai jang she, Penina gaw num kaji rai nga, shingnan num rai nga, rai timung shi kanawn jang gaw, lashi num byin mat ai. Rai jang, dai wa gaw kasha lu ai rai nga, rai jang, Hana gaw kasha n lu. Rai jang, Hana anhte yawng chye ai, kyu hpyi taw nga, shi kyu hpyi ai nsen rai ahkyak ai dai gaw. Karai Kasang e, ngai hpe la sha jaw rit hkrak hpyi ai, la hpyi ai, ma jaw rit n rai, la jaw rit hpyi ai. Nawku Htingnu gaw kyu sa hpyi tung taw nga ta, myihtoi Eli mu ai ta, hkinjawng Eli. Nsen gaw n pru n gu kalep taw nga ta, Hana le shani taw. Ya anhte nkau mi gaw kyu hpyi yang nsen pru ai, nkau mi nsen n pru ai, ngai gaw nsen nau n pru ai, nkau mi nsen pru na nga tu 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 tu. Hana mung dai hku kalim kalim kalim, nta wa tsabyi mana mana nang sa mai nga i ya tu ra, tsabyi nang na Nawku Htingnu gaw ahkre na hku e sa galaw nga, hkinjawng wa. Hkinjawng wa e, ngai tsabyi n nang ai, kaja wa ngai Karai Kasang kaw kyu hpyi ai, shadang sha jaw rit ngu hpyi ai, shadang sha ndai lu yang, ngai kara mung n zen na da, dai hpe yawng kara n zen yang n-gun grai rawng ai law, Samsun gaw dai hku myit. Shi kara n zen na, shangai kaw na, shi asak htum hkra, na man gaw Karai Kasang magam gun u ga a lawm ai. Ndai hpe yu jang, kaja wa Eli gaw nang hpyi ai hte maren byin wa nu ga. Ndai shaloi Hana gaw grai kabu nna, myi man pa li ga, ngai kyu hpyi hte maren dik wa lu ga, ngu shi nta wa mat ai da. Dai gaw ahkyak lahkawng rawng ai, myi man nsam galai mat ai da. Ngut jang atsawm hti yung, shat ma grai bai wa sha da. Ngai gaw ndai gaw hpa baw mu i ngu jang, Karai Kasang a masha ni tinang byin yu n byin jang, myi man gaw pru ai. Myi man ndai n lu tsawm jang gaw, nang Karai Kasang kasha rai timung, Karai Kasang gaw nang myit n dik ai masha tai taw nga ai. Hana hpe yu jang, Karai Kasang shaman ya sa na nga hte shi myi man nsam galai mat sai, myit dik ai. Dai ni Hkristan tai nga ni, Karai Kasang kasha nga tim, myi man gaw myit dik ai lam n pru jang, anhte grai naw shakut ra. Langai mi, shat wa sha ai da. Ndai hpe yu jang, shawng e shi shat n sha. Dai majaw, Karai Kasang masha ni gaw shi ra ai byin mayu ai aten hta shat n sha. Ya, dai ni na anhte Hkristan ni gaw n htang ai n mu ai. Tinang byin mayu jang, shat n sha hkra kyu hpyi ai. Moi gaw dai hku n re ai. Shi byin mayu ai n byin jang, shat n sha mat ai hte re. Fasting ngu ai le i, shat n sha mat ai. Ya anhte amyu ni gaw na kaw le jaw jaw ngai n chye law, ngai mu ai le. Byin mayu jang, gade sha mayu tim n sha na hpyi ai. Yaw, grai ahkyak ai yaw. Byin mayu jang, sha mayu tim n sha na hpyi ai. Ndai ni gaw byin mayu jang, n kamsham mat ai. Dai shai ai. Dai majaw, nang Karai Kasang hpe n sha hkra shalu na hpyi ai kun hte, kaja wa nang n kamsham mat ai kun? Ya nkau mi gaw, n kamsham mat na re, myit hkyi lit li i? Ya hte sara jan mung tsawmra n sha mat ai nga i? Ngai machyi ai hte, Japan de sawng ai nga hte, ya hte grai bai sha taw nga. Ngai hkam kaja mu na i? Dai majaw, lachyum definition ngu ndai grai jaw ra. Ya gaw, myit kru kaba hkrum jang, sha mung n kam mat ai gaw. Nang Karai Kasang gaw yawng tsun dan jang, Karai Kasang shaman ya sa na nga jang, anhte Hkristan myi man nsam ni galai mat wa ra. Mani sumsai. Sha mung grai kamsham wa ra. Ndai gaw Hana hku na nga jang grai jaw ai. Dai majaw Hana gaw kasha lu ai hte mi anhte hti sai, apyaw sha wa nu. Kaja wa Hana shi tsun ai hte maren, lu yang amyu mi, anhte Hkristan ni byin ai yaw, hpyi hpyi hpyi, Karai Kasang ngai ndai byin dai galaw na, lu ai hte n galaw sai. Karai Kasang e chye na ya rit i, mi myit dai gaw amyu mi, ya pye jang gaw, yu Ruhta hte mung shai taw i, Hpyi ai shaloi gaw amyu mi, byin jang amyu mi, n chye anhte gaw byin gaw, anhte mung dai baw n byin ra sadi ra. Dai baw n byin jang, anhte yawng chye Hana shangai dat ai gaw kadai re i nga jang, Samuela. Samuela ndai gaw hkinjawng Lewi a npu kaw sha wa ap da sai. Wa ap da ai shani kaw na, anhte yawng chye ai, Karai Kasang shi hpe nsen jaw sai. Eli hpe n jaw ai law, gaja wa Karai Kasang magam gun hkinjawng Eli hpe Karai Kasang nsen n jaw ai. Eli gaw akyu hpyi na lu ai ma hpe Karai Kasang nsen jaw ai. Eli gaw, oh, Samuela ngu shaga jang, kadai shaga ai shadu ai? Hkinjawng wa shaga ai shadu ai? Wa, ngai n shaga ai, wa yup su. Gade lang? Masum lang. Masum lang ngu na shaloi Eli dum sai. Anhte hpe prat tup nsen n jaw ai Karai Kasang dai ni jaw sai. Dai majaw, ya shaga yang, ngai nga nga nngai, hpa baw shangun na, ngu tsun u. Ya dai ni dai rai nga anhte. Karai Kasang gaw hpyi, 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 nsen nna, na dat ai hte, grai kabu sai dai hku n re, majoi haleluya sau marai. Nga ai, hpa shangun na, na matu ngai hpa galaw ra na, ngu ai ten, dai du ra sai. Rai jang she, ndai hpe yu yang, Karai Kasang a masha hkrai rai timung, Karai Kasang lang ai, Karai Kasang e akyu jashawn ai, Karai Kasang e jai lang ai, Karai Kasang magam bungli hta shang lawm ai masha byin na matu gaw, htaw npawt kaw nan na, kangka akyu hpyi rai na lu wa ai. Samuela gaw hkinjawng mung re, myihtoi mung re nga tsun ai, tara mung tara ya sai. Karai Kasang a masha ngu na Karai Kasang jai lang ai masha ni hpe woi awn ai wa tai wa ai. Rai jang, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Hkristan, Hkristan ngu gaw masha ni shamying ai, lachyum hte hpa baw ngu mayu ai anhte chye ra. Hkristan ngu gaw Hkristu a hpang hkan ai ni re. Hkrak anhte chye ra da, chye da ra gaw, Yawhan laika daw ba 1 kaji 12 ngu ngai tsun sai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng gaw, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang lu ai. Anhte gaw, masha ni Hkristan ni ngu ngu, n ngu yang ngu, anhte gaw Karai Kasang kasha ni re ngu, anhte myit mi myit hkut dai rawng ra. Ndai dum dat jang, Yesu a majaw Karai Kasang kasha tai lu ai. Ndai myit dat jang, nang myi man kaw pru na hare asan re. Nkau mi lachyum hpaw ai ngai nau n chye na, hpa baw si na hkrit taw nga, Hkristan tai na, Karai Kasang kasha tai na. Ngai Chyum laika hka jang gaw, nang Hkristan tai ai majaw, gade hkrung na shagu du she nga. Dai majaw si na gaw, si na gaw, hkrit gaw n hkrit tim tsang ai i, nye kasha ni hpe naw bau ra ai. Nang si na n hkrit jang gaw, Hkristan byin rai sai. Nang Hkristan rai yang gaw, ya anhte Hkristan rai sai, rai hkring n wa sa yaw lau si saga. Kanak ka dai wa manu mana balai Hkristan i? Anhte si na grai hkrit ra, n si hkra nga ra. Hpa majaw, Karai Kasang a magam bungli grai naw galaw ra. Hpungtau tu n mai si ai. Masha hku rai yang gaw, nang pyi gaw n hkam sai shadu na re. Nang si jang, kadai jaw n yawn ai moi, masha si jang, lu mai si jang, grai sa hkrap ai nga i, nta langai mi gaw, hkra, ai, nanhte lu mai mai si yang hpa hkrap taw nga, nanhte bai hkrung wa na hkrit na nga i. Mare ting gaw mai sha wa si mat jang, kabu da mare ting kabu, la langai mi sa hkrap taw, bai hkrung wa na hkrit na hkrap. Dai wa na yaw shada lam amyu mi. Tang n mai si ai. Ngai hku na gaw Hkristan tai jang, si na grau hkrit ra i, bungli wa kai. A si na hkrit ai ngai zing sai nga gaw, bungli nau mu ai. Nang hpe grai naw jai lang mayu ai. Shawng shawng hpe grai naw jai lang mayu ai. Jinghpaw ga mung grai chye na, kyi mung n shut ra grai naw i, nang galoi mung she naw sa dum mu. Anu n rau tim sa wa re i. Tsawm na grai naw jai, marai hkum shagu hpe Karai Kasang grai naw jai lang mayu ai. Num mung naw la ra n ni, la si. Dai yu, si jang lahpawn lama, nang num la ra ai, Hana zawn re ai num la, kyu hpyi, shangai wa Karai Kasang bungli grai naw galaw ra, KBC Japan ni n mai si mat ai, grai naw galaw ra, ya nsa ni online kaw na n mai si ai, grai naw galaw ra i, rai timung, Karai Kasang wiza jahtum ai shani jaw gaw, kabu gara si wa nu, myi hpaw na hkum si, myi di na si u, kau ni myi hpaw na si nga, myi hpaw gaw nu ra, n-gup hpaw na si nga ya, malai ya hte majaw taw. Tsun mayu ai gaw, Hkristan ngu ai gaw masha ni shaga ai she re ngu ai hpe anhte chye ra. Nang na nang Hkristan ngu na, Hkristan gaw mying kaja n re, dai hku n re. Hkristan ngu ai mying gaw lu da tim, kata de definition ngu ai lachyum de chye ra. Yesu Hkristu a hpang hkan kaja, Yesu Hkristu myit ai hku, ya dai ni anhte nga ai gaw, Hkristan galaw ai i, ngai ndai shara shagu hkaw law, Hkristan galaw gaw grai loi, Hkristan tai na wa grai yak ai. Hkristan galaw gaw laban shani bungli n galaw na, lamu palawng galai kau na, alu la sa na, mahkawn hkawn na, nang sa na, bai wa na, i, kyu hpyi yang myi di na, dai ni gaw Hkristan galaw rai nga. Hkristan tai jang gaw, dai ni yawng ngut sai. Dai hta jan na mung, Yesu hpa baw ra ai kun, Yesu ngai a gara hku, aten shagu Yesu hte ni na chyu, Yesu a lam chyu myit dai. Dai gaw, Hkristan ngu ai Karai Kasang a kasha ni galaw ra ai bungli rai nga ai. Ya, wenyi hte seng na gaw, anhte kadai tsang n ra sai, kadai sa shama ma, e, na makam masham shut ai yaw, nang gaw sumsing mungdan n shang ai yaw dai hku, gade sa shama ma, dai gaw hpa hkum tsang nu, kam ai hku tsun, sumsing mungdan gaw du sa, asak wenyi. Rai tim, naw hkrung nga aten hta hpa galaw na, Yesu Hkristu hte grai bung ra ai ngu, anhte myit ra ai. Rai jang, kalang lang gaw Yesu Hkristu hte shabung na, tinang nan mung ganoi noi Karai Kasang ram nga mung rai nga mungkan gaw. Ya hte ngai tsun sai, Yesu zawn chye shaman ai masha nga, Yesu hta pyi grau chyawn ai nga ta, langai mi gaw i, Yesu nan kun ndai mung kaja byin byin je, ga la na, u zawn galaw na shapyen dat ai nga i, Yesu hta pyi grau chyawn, si kaw nang bai chye rawt re ai nga ta law, amyu myu, dai majaw tinang nan mung Yesu zawn zawn re ai hku na, atsam rawng ai hku na, masha hpe lam woi ai ni mung ndai prat law law re. Ngai kyu hpyi ya daga mai lit nga gaw, mi ngai hti lai mat wa gaw yung, Samuela dai ga n shaga yaw, gara hku shaga i nga jang, hkinjawng Elia man kaw Karai Kasang magam bungli gun na dai hku tsun ai. Ya ndai grai sadi ra, hpung up wa man kaw ngai ramma ningbaw wa Karai Kasang magam gun na dai hku rai ra. Hpung up wa man kaw ngai hpung tau wa Karai Kasang magam gun na, ndai hte re. Hpung up wa man kaw hpung up ra ai hku nga na, dai gaw Chyum laika hte n bung ai. Dai majaw ngai woi nga Chiang Mai kaw, nye man kaw Karai Kasang magam gun ga dai hku she re. Ngai kyu hpyi ya daga mai na dai hku n re, kyu rau jawm hpyi ga Karai Kasang man kaw dai hku. Anhte grai chye myit ra gaw, Yesu Hkristu ndai mi anhte hti lai mat wa sai, Mahte 19 gaw ndai hku nga tsun ai. Lasha langai mi Yesu kaw sa wa na, ngai n htum n wai asak lu hkra, n htum n wai mi nga tim, htani htana asak nga tim maren re, Jinghpaw ni dai gaw, n mat ai baw asak lu hkra, ngai gara hku galaw na nga san ai. Dai hpe Yesu gara hku htai ai. Jep ai tara hkan na mu. Ndai gaw yu ai shaloi dai la wa gara hku tsun ai. Jep ai tara ngai moi kaw na hkan sai da. Rai tim, Chyum laika npawt ngu King James gaw yu jang gaw, ngai naw ramma ten kaw na ndai yawng hkan ngut sai. Kalang lang, ramma ten gaw hkan na, hkan ngut jang, bai malap awng hpe nga, ndai tsun da nga. Kalang lang i, hpungtau ten, hpung sara ten, salang ten, atsawm hkan na, ndai yawng hkan ngut sai ngu na n hkan ai rai nga. Htam shi bang bang, maning rai bang sai, dai ning tup n bang, dai baw grai nga i. Rai hkum lagu, maning tup n lagu sai, ya dai bai lagu, dai baw grai nga na Yesu dai shalawm da. Re re, nawku jawng man man sa ga yaw. Grai sa sai, maning tup, dai ning gaw lami, tapat sha galaw na re ga, amyu myu le, ndai hpe yu jang, Yesu gaw, nang jep ai tara hkan u, la dai tsun ai da, ngai yawng hkan sai. Rai jang gaw, ndai yawng hkrit ai akoi nang gaw sa wa, nang lu ai arai yawng dut kau nna kadai hpe jaw u ta? Wa su, na arai yawng nga i, nau gaw n sawng nga le, yawng nga jang ngai pyi n hti gwi sai. Kalap bai hti yu ga, lu malu ma nga kalap bai hti ga, kung ai Hkristan tai ra yaw, tak na n mai yaw. Kai hpa, kai moi ni hti na, shaloi Yesu gaw, nang dinghpring mayu nga yang gaw wa su, kawng wi hti na, na a arai ni hpe dut kau nna, yawng dut kau ra i? Yawng nan gaw n re, na arai ni hpe dut kau nna, kadai hpe jaw na? Matsan mayan ni hpe garan jaw u, rai sai. Nga jang, anhte galaw ra bungli hpa baw re ai gaw, dai gaw baw sai. Kaja nan rai chyawm gaw n lu wa dut ai le i, dut, gwi yang mung dut dut le. Rai timung, Yesu ndai gaw tsun mayu gaw, ngai tara grai shadik sai ngu nna, ngut sai, ngai hkrak sai, dai hku hkum nga nga tsun ai. Ndai gaw, shabrang dai san ai rai ning ngu da. Ngai htani htana asak lu hkra, kaja ai hpa baw galaw ra na ngu san ai da. Dai ten hta Yesu gaw, nang kaja ai lam hkum tsun, kaja gaw langai sha nga, Yesu sha kaja, kadai mung n kaja. Dai majaw Yesu hpe yu na hkan ai, kaja hpe yu na hkan ai ni gaw, Karai Kasang kasha jet sai. Nang lu ai rai dut na matsan mayan hpe karum ngu gaw, lachyum hte tsun mayu ai gaw naw, naw jaw ra, kaja wa rai wa dut na masha hpe jaw jang, Karai Kasang kasha byin sai dai hku n re. Karai Kasang tsun mayu gaw, tara hkan sai ngu hte n ram ai. Na asak hkrung lam hta, nang hta, nang matsan sai, nang hta rau matsan ai maw nga, matsan mayan re ni hpe karum na, matsan mayan ni hpe kabu shangun lu na lit nang kaw naw nga ai ngu tsun ai. Dai ni anhte Hkristan ngu masha ni shaga nna sak hkrung nga anhte ni gaw, ndai Karai Kasang ra ai lam hpe Chyum laika kaw yu ai shaloi, dang hkan ai baw nga, n dang hkan ai baw nga. Hpyen wa hpe tsawra u, n dang hkan ai, hkum myit htum. Yesu gaw, Karai Kasang gaw, hpyen hpe du hkra tsawra ai baw rai hka ngu chye yang ram ai. Na rai wa dut kaw na matsan mayan ni hpe jaw u, i, ngai gaw rai n lu dut sai law, Karai Kasang a kasha n tai sai kun, dai hku myit tsang na matu tsun ai n re. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a myit gaw shi matu n myit ai sha, masha ni hpe myit ai hka ngu dai chye ra. Rai jang she, Yesu sharin ai hpe anhte chye na wa, nye na chyu, an nu wa ni na chyu, anhte amyu na chyu, anhte nawku hpung na machyu, anhte, anhte ngu ai kaw na, masha ni na matu myit ya ra ai hka ngu de anhte du wa na. Ndai zawn re ai ni hpe tinang hkawn hkra gaw Yesu a lam hkaja ra ai. Yesu nang hte ni ra, Yesu anhte hte n ni jang gaw, masha myit sha shang wa ai. Dai majaw, kalang lang, hpung woi ni hkaw sai gaw ngu ai hte, shut ai gaw ngu n tsun timung, nang nan mung, Yesu kaw naw hkaja ra, Yesu kaw na nang lu jang, gara hku sak hkrung na mung nang lu na, Yesu kaw na nang nsen na jang, shaman chyeju mung nang kaw ra ai chyeju du wa na, ndai kaw na shaman gaw blessing ngu ai i, nang shakut ai hte maren byin wa na chyeju mung dai kaw du wa na, Hkristan ngu masha ni gade shaga timung, Yesu Hkristu hte tsan, Yesu Hkristu hpa baw ra ai n chye. Rai jang gaw, tara sha hkan nna, Karai Kasang jai lang ai de n du na re. Dai ni anhte KBC Japan ni gaw, hpang na bat naw lu hkrum na, n lu hkrum na n chye, nta kaw na rai na, n rai na n chye, rai timung, nang nga ai shara gaw, shada da akyu hpyi karum hkat ga, hpungtau ni na matu mung hpyi ga, hpungtau ni chyu anhte na hpyi ai baw n re, hpung up ni na mung hpyi ga, hpung up ni chyu hpyi ai baw n re, anhte KBC Japan na matu sha n re, TKBC, KCBC, TBC hpyi ga, Chiang Mai na mung hpyi ga, mungkan na hpyi ga, ndai zawn re ai gaw Karai Kasang kasha a jet re, anhte hpa ra, nang hpa ra, nawku hpung ndai hpa ra gaw Karai Kasang shaman ya na re. Yesu Hkristu hpe ahkying shagu anhte shaga na, shi hpe tam na, shi a nsen madat nna asak hkrung ram, dai ni madat hkam la sai, nang ngai anhte yawng a asak hkrung lam hta, Karai Kasang lam woi nna, mungkan myit ru myit ya kaw na mung lawt na re, du na ra ten hta kabu gara, Karai Kasang hpung shingkang hpe jawm shakawn kungdawn ai, masha ni lachyum byin chye Hkristan ni, Hkristan ni nga hpe, anhte gaw sak hkrung lam gaw, Yesu Hkristu a ra ai lam hpe madun dan lu ai ni, myi man nsa madun lu ai ni, arawn alai madun lu ai ni, Karai Kasang jai lang ai hta kabu gara shang lawm lu ai ni, hkumhkrang hkam kaja myit masin kabu gara ni, dai wa ga ngu Hkristan ngu ai ga baw hte, dai ni mungga daram htawn ai hku re, chyeju kaba sai.